Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tɛt i̱ malɛ. Malɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia wä jiɛt tɔ̱. Cɛ ner yɛn diaal. Yɛn Nuɔr community kɛɛliw. Thaban ɣän, tɛkɛ message mi go̱o̱r ni ɣöö bä jɛn jɛ kä community ni da̱ŋ rɛw. Kä dɔ̱ŋ mäni yɛn the whole community. Thaban, ni cia ŋäc ɛ walɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ka bo̱k, ka bo̱k ni kä Mayɔm. Ka bo̱k ni kä Mayɔm ca luɔk kɛn wä run. I̱ kɛ ɣöö tɛ ɣɔk ja̱a̱n ti ca naŋ dhɔl. Min kun ɛ la lär yɛ ciɛ yɛn ɛ ti kɔn la wiaa in kumɛ ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Mi nyieny ni community kɛ community, ɛŋu mi wä riey nhial? Kumɛ, I mean, wei, ŋu wä ma thi̱n? Ku la wä ciɛ mi dee tam ni lɛ west kɛ jɛ nɔmɔ. But message dee min go̱o̱r wä bä lar yɛ, especially ci yɛn community ni da̱ŋ rɛw. Te ŋu riɛk dhɔrun tɔ. Ji̱ Kööbɛ kɛnɛ ji̱ Mayɔm. Mi nhiam bä kɔ lar gar Kööbɛ. Yɛn ciɛ marä kä Kööbɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö tämɛ bi riɛk in di̱t ni jɛn bɛ ku ben kä kɔn. Kɔn ji̱ Kööbɛ. Ay, tɛt malɛ. Ɛn tämɛ bɛ tekɛ nɛy ti kɛl kɛɛl ti ba naŋ amäth amäth. I̱ kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ci wä kä Kööbɛ, ci gat nyal lɛ̈ɛ̈u rɔ mathi̱n, bi riek ga̱a̱c rɔ mathi̱n, bi ŋa̱p rɔ mathi̱n, bɛ tekɛ nɛy ti kɛl kɛɛl i̱ ba naŋ. Min dee kɛ kulɛ la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth yɛ naŋ kui̱ yiër kä Tiɛɛr Go̱o̱l. Wuni ram mi wee wä nhɔk ɣöö bɛ wä. Ɛ bɛ kulɛ wä ji̱n ni riɛk. Ɛ cɛ rɔɔdɛ jɔl kɛ cuɔp kä Kööbɛ. Cuarɛ nɛy rɛl ɛ bɛl kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn. Ja̱ŋ bɛ kɛ mission ga̱rɛ. Ja̱ŋ derɛ la̱r kɔn i̱ di̱i̱ ɣöö ja̱ŋ bɛ kɛ mission. Ɛ malɛ derɛ bä lɛl kä Kööbɛ mɔ. Cɛ wal gak kɛɛliw cɛ waŋ. Bɛ bi pen kä kac kui̱ny. Kuɛ mal, kuɛ la maldiɛn ba i̱ bi jiök bi wä thi̱n kä Kööbɛ. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Kööbɛ. Dhɔra rɛy lɔɔkä kɛɛliw la lɔw raar kɛɛliw ca waŋ kɛɛliw kulu. Malɛ ba i̱ bi jiök bi wä thi̱n kä Kööbɛ mɔ. Ɛ mal in diɛn. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ liŋ ɔ. Ciɛ mi liŋ nɛy ɛn tämɛ cɛ ku tekɛ bɔɔni. Ti ca ruac mɔ ca ku thuŋ accept. Nɛy ti kɔn ɛ wä kɛ mi̱eth. Yɛn caap liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn caap kɔ. Yɛn ciɛ maari kɔ yɛn gaat ɛ tɔ. Ŋäcnɛ ɣöö dhɔran tekɛ buɔth. Ko ci dhɔran ca dä. Gar kä Ŋundɛ ŋu mi dee lät kä kɔn. Kä juɔl tok Kiir Nyaŋ ɛ cɛ ka̱m kɔn. Ci gaat ci bi tek thi̱n. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn te kä Kööbɛ. Tɔ ba kaŋ tɔ. Cakɔ bi lar ɣöö cakɔ bi wiee cäŋ in dɔ̱diɛn. Min bi riɛk yɛ wä jiäk kä Kööbɛ. Kuɔ kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔ tuur. Kuɛ la wä bakɔ la̱r yɛ kuɔ ɛn plan jäŋä. Ciɛ ɣän Gatluak mëë la la̱r jɛ naan i̱ wal wur yɔ̱a̱r yɛ ga̱a̱c ko̱kɛ. Mɛ cɛ ben i̱ wal ɛ dhɔran i̱ bɛ däk. Cɛ rɔ dhiɛl thi̱n ɛ puc. Ji̱ ram mi biɛ kulɛ nhɔk ɣöö bi wä ɛn tämɛ ba i̱ bi pɛl. Ɛ ci Kuoth i̱ naŋ raar rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Kööbɛ. Ɛ cɛ i̱ naŋ kui̱ yiëër. Kä bi wä loc rɛy kä Kööbɛ. Cu nɛy lɛ bɛl run. Kuɛ la wä bakɔ wä wiee run mi wi̱i̱ wä li̱w. Thilɛ kuɔ cɔy. Ku la wee yɛn cuarɛ wä kä Kööbɛ. Ŋäc kɔn plan jäŋä. Ciɛ ɣän ciɛ ruac mi dee lɛ mi lat naath ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn ti kɔn te raar kä Kööbɛ. Ti la ji̱ Kööbɛ mi ti kä ro̱l buny. Mi ti kä Australia. Mi ti kä Canada, ti kä United States. Weni ruacnɛ ciɛ mandan. Ko nɛ kɔn diaal ɛn tämɛ cikɛ jiɛɛn kä Laŋken. Ram mi ci wä nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Kööbɛ. Cikɛ jiɛɛn kä Wuror. Kɛ jɛn a Kööbɛ West kɛɛliw. Ɛn tämɛ ci wä dɔ̱ŋ dee kɛ kulɛ wä kä Kööbɛ ni. Ɛn ruacnɛ ciɛ manɛ kɔn wuni. Mi luaŋnɛ kɛ cuɔp gua̱a̱ cuɔpnɛ kɛ thi̱n ɔ. Ɛ kɛ ci wä. Ja̱ŋ ŋäc kɔn plɛndɛ. Garɛ kɔn ɛ tɔ̱ te kä Jubɛ tɔ̱. Mi kula message dee mi rɛwdɛ. Ba talponikiɛn yɔ̱t i̱ bia. Kɛ ɣöö cärɛ bɛ kulɛ cärɛ kɛ ruac yɛ la la̱r yɛ mëëdan. Yɛn nɛy dee kɔn ëë ci lɔcdun ka̱a̱c Ëë tämɛ dholi buli. Nɛmɛ Makal. Nɛmɛ gat mi cɔal i̱ Tito. Nɛmɛ Pul Jaŋ. Nɛmɛ wur mi cɔal i̱ Manyuat. Ma ca kulɛ wä lɛl i̱ bi kulɛ nyieny kɛnɛ gat i̱ cɔal i̱ Mabiɛ Gärɔ. Ɛn kɛ dholi buli kɛn diaal. Ja̱ŋ. Mi thil i̱ wee Ja̱ŋ. Min kunɛ la lär yɛn ɛmɛ ɣöö yɛn mëëdan ci nɛy jiök cuɔr bul. Cuɔr kɛ kuɛth li̱th kɛ kui̱ gan i̱ tɔ̱rɔ̱. Min dee Ja̱ŋ, min dee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ lät kä Ja̱ŋ ɛ leŋu. Dholi buli da̱ŋ ŋuan. Ɛ kɛn nyieeny kɛ Nuɔ̱ɔ̱r i̱ tɔ̱. Kä ni jɛn dhɔr bul i̱ bok ɛ walɛ. Duŋ mi ca mat ɛ bul mëë kunɛ yɛ la jiök wuni nɛmɛ ciɛ mi ya mat ɛ bul. Cuanɛ dhɔr buli mi la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cuanɛ kɛ kuɛth li̱th i̱ kɛ ɣöö general i̱ kiɛn i̱ kɛn yiëë kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ. General i̱ tɔ̱rɔ tɛ̈r kɛn i̱ kuäniɛn. Gat wec Nuɔ̱ɔ̱ri. General i̱ buli ni Makal Kuɔl, ni gat mi cɔal i̱ Pul Ja̱ŋ, ni gat mi cɔal i̱ Manyuat, ni gat mi cɔal i̱ Tito. Tɛ̈r kɛn i̱ kuäniɛn mi wä thuɔɔdiɛn. Ca tɛɛr i̱ duŋ buli. Ɛ jɛn ku dhɔr buli mëë kunɛ yɛ la jiök yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ jiɛɛn ŋä Nathɛr. Ɛ ko̱r ɛmɛ la duŋ ja̱a̱ni cɛ wä kä Pangak cɛ wä rɛy lɔɔkä täm bɛ wä kä bul kɛnɛ dho̱r kɔn ŋäc kɔn ɛ wä la target ɛ tämɛ. Nɛmɛ bul, nɛmɛ rup kɔni, nɛmɛ Panyijiär. Kuɔn nɛmɛ ko̱r kamädan kɛ Ja̱a̱ŋ. Kuɛ la wee ram mi ken jɛn iliŋ, ram mi ken jɛn iliŋ ni kɛ 2013. Ciën kɛ luk la lar jɛ wee mi lär yɛ jɛ ram ɔ wuni nɛmɛ kamdan kɛ Ja̱a̱ŋ. Nääni rɔɔdu. Nääni rɔɔdu ruac. Kɛ ɣöö kuɛ la min jiääkdiɛn bi Ja̱ŋ ɛ kulɛ la̱t ɔ mi bɛ kulɛ ŋäcni jɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r kamädan kɛ Ja̱a̱ŋ. Min ken Ja̱ŋ ni la̱t ɛ leŋu thilɛ. Therefore canɛ time nan canɛ bi wɛl kɛ kɛ. Cië mi ku ben mi nan ni ciak nɛn ca kap kɛ riey nhial. Te rɛydiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ rɛw ku bi nyuur kɛ Nathɛr kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn tekä man nɛɛŋ bakɛ wä juɔc dɔɔr. Nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ dee yɛn kɛ ŋo̱o̱t kɛ mi guic yɛn ɛ ɣöö tɛm ba ŋäc kɛn. No. Ɛ ɣän i̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri walɛ mi cɛ jiɛɛr rɛy lɔɔkä. Kuäär rɛy lɔɔkä ŋotdɛ bat i̱ Ja̱ŋ. Ram mi la lar kɛ mi pa̱a̱l kɛ Ja̱ŋ. Te mɛ Ja̱ŋ yɛn i̱ kɛ la lɔw yɛ cɛ juɔc yɛ li̱w. Te mɛ cɛ käth kunyɔ kueny wee rɛy buli. Gat wec Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ bul. Ciɛ mëë canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔw. Ciɛ mëë canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Pangak. Ciɛ mëë canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Ki̱i̱r. Kɛ ɣöö min bɛc ɛlɔ̱ŋ. Min ci nɛy ruac bi päl kɛ jɛ kɔn a kɛ luŋni. Ɛ ɣöö mi cieŋ la̱r kɛ jɛ na ɣöö tɛkɛ mi a benä ci Nuɔ̱ɔ̱rä bi liŋ. Ku la ɣöö Kuoth cɛ kɔn moc lät gööli. Mi ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö bɛ nɛy moc kɛ boc kɔn a kɛ luŋni. Ɛ ɣöö bakɔ la la̱r kɛ na bakɔ duɔ̱ɔ̱r nɛn ɛ nän. Cakɔ lät ɛ bi päl kɛ ɣöö ca bi liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. No. Ba ŋot ba ɣä la̱r kɛ. Tɛ ram mi ci ŋä kulɛ cɔl. Ni̱n da̱a̱r ɛ ɣöö ti min dɔ̱ŋ cä biɛt. Tɛ nɛy ti ba ŋä cɔl ɛ Gatluak wurɛ lɔcdu a ci jiäk. A lɔcdu ci jiɛth. I̱ kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ la̱r naan i̱ mi ci wec lɔɔkä ku da̱k tämɛ mi ci cɛ ku cop kä kööbɛ. Tämɛ dɔ̱ŋ dee lɔcdu ŋɛɛr. No. Gat wec gua̱r ci lɔcdɛ dee ŋɛɛr. No. Kɛ ɣöö min ci dee ja̱th kɛ lɔcdä jɛ nɛn. Kar nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thä. Ɛ ɣöö ja benä. Kä cä lɛn i̱ la̱r wec gua̱a̱r. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tɛk mi a benä. Mi ken wec gua̱a̱r ɛ liŋ ci lɔcdä bi jiɛth. Kɛ ɣöö ciɛ ɣän Kuoth. No. But cä ŋa̱c ɛ ɣöö ni ɛŋu dɛŋ cɛ riɛk cɛ ji̱ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Cä ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi ni ɛn ji̱thɛ. Ca ni bä ciɛ man ni ji̱ Israel. Jɛn ca yɛ kulɛ ŋäth ɔ. Cä lär na bi päl, lär na kɛ duɔ̱ɔ̱r cä bi päl i̱ kɛ ɣöö ca yɛ liŋ ɛ wec gua̱a̱r. No. Ci ɣän wec gua̱a̱r min bä la̱r yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn diɛɛr kɛ kui̱dä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Mi jiɛth lɔcdun ɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi la raan a lar ɛ gar Gatluak dɔ̱ŋ dee li̱w kɛ jiath lɔaac. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ latdɛ jɛ kɛ kɔrunä kä ci Nuɔ̱ɔ̱rä liŋ. No. Ciɛ bi lar cä dee li̱w kɛ jiath lɔaac kɛ ɣöö thilɛ kɛ lɔc mi dee jiath. No. But ɛ ɣöö ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö Kuoth cɛ ram ɛ ka̱m la̱tdɛ. Mi lär nɛy kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ti̱ti̱ ka benä kä ci Nuɔ̱ɔ̱r kɛ liŋ. Mi ci cop gua̱a̱thdiɛn ci lɔc ran bi jiɛth i̱ ɣän i̱ bä I̱ bi lɔcdä cu jiääk kɛ ɣöö kä mëë lar yɛ yɛ. No. Ɛ jɛn kua̱c lɛ la̱r yɛ mɛ ɣöö walɛ. Yɛn Nuääri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Bul. Gaat Buli da̱ŋ ŋuan te general Buli da̱ŋ ŋuan te kɔn ëë ca dhɔr Nuäärä. Ca näk kɛ kɔr runä. Ni Makal Kuɔl. Gat mi yual i̱ Tito. Kɛ jɛn wur mɛ cual i̱ Pul Jäŋɔ. Kɛ ma nyɔ̱t ɛ ca naŋ kä Equatoria. Kanɛ mat ɛ Bul gaari. Ci yɛn gaat Buli tin dɔ̱ŋ ɛ yɛ ca bi. Ci bi lar ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ca yɛ bi da̱a̱k. Kɛ ɣöö tem bɛ tekɛ tuŋ mi jiök ɛ yɛ i̱ kɛ yɛn ji̱ a ji̱. I̱ bia kulɛ nyieny kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ mëë pay tuɔɔk rɛy lɔkä wanɛ mɛ. Kuɛ la ɣöö gaari. Gaa na la ka learn. Mi ci mistake mëëdan mi yɛ tuɔɔk rɛy Gaa-jiök. A ci Gaa-jiök ya dhɔriɛn ca dääk kɛn kärɔɔdiɛn. I̱ ti̱ti̱ ji̱ a ji̱, i̱ ti̱ti̱ ji̱ a i̱ ɣöö. Cɛ wä kä Pangak, cɛ wä rɛy lɔɔkä. Gaa yɛn nɛy ti kɔn ci duɔth jɔw gaari. Gaa derɛ kula dɔɔr mi tëëdi kä Nuäär. Mi dee kɔn lɛ ni nyɔn i̱ li̱eŋ. Jɛn dhɔl lɔɔkä mëë ca lar a Bol Makuëëc tëë ca kɛ gat kɛ to̱l ciɛ i̱ tɛkɛ duŋ kum mi la̱tkɛ. Tämɛ ya wä yuɔr. Tämɛ ka ga̱yni kɛn ɣä wanä. Ci Ja̱ŋ move on kɛ ɣöö Ja̱ŋ go̱rkɛ ni mi bikɛ wä benefit. Laŋken thil mi bikɛ benefit thi̱n ca wä destroy ci Ja̱ŋ yɛ jiɛn. Ca Bol Makuëëc ku jiɔc jɛ nɔn. Yɛn Bul. Gar bia lɛ ni nhök ro̱o̱dun. Yɛn ji̱ Panyijiar. Yɛn ji̱ Rubkɔni. Bia lɛ ni nhök ro̱o̱dun ɣöö ba jiö i̱ ta̱yɛ ji̱ a ji̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kä jɛn ji̱ dhɔl lɔɔkä dee. Ɛ jɛn ji̱ Pangak dee. Ɛ jɛn ji̱ rul Nathɛr cɛ dee. Bia lɛ ni nhök ro̱o̱dun kɔn tämɛ ko̱r bɛ jiɛn kui̱da kɔn gari. Kɔn gari kui̱ yiër. Kuɔ jɛn ɛ löt jäŋɛ. Ɛ ɣöö bɛ kɔn di̱i̱l kɛ gari ti̱ti̱ ti kui̱ yiëëri bɛ kulɛ wä kä Bentiu. Ɛ tämɛ ko̱r mɛ bɛ ku jiɛn cɛ ku jiɛn ɣä kɔn tämɛ. Ɛ jɛn tuk dee mɛ but riey ja bok mäni tämɛ. Pay ruac kɛ raan tämɛ. Ja bo̱o̱knä. Kä ba yuk guɔ̱ɔ̱r kɛ piny ɛ gat ɛ cual ɛ Mai Mai. Kɛ ɣöö tämɛ ɛ Mai Mai jɛn ca yuk ka̱m ɣöö nɛnɛ gal i̱ bɛ ko̱r bɛ tɛɛr ti Pul Ja̱ŋ ni ɛn thi̱n yɛ wänɛ mɔ. Kɛ ɣöö Pul Ja̱ŋ ɛ Ja̱ŋ ciɛ raan. Kɛ ɣöö ram mi nööŋ nɛnɛ kiɛn i̱ wän ɛn tämɛ ba ku wä nööŋ Nuäär ba ku wä nööŋ ni Ja̱ŋ Ja̱ŋ. Tämɛ yɛn Bul. Kɛ ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal Rubkɔni. Kɛ ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal ti tekä Panyijiar. Garɛ wec gua̱a̱r bia lɛ ni nhök rɔɔdun. Ɛnɛ ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɛ. Ɛ ɣöö ba yɛ wä da̱a̱k kärɛw i̱ tɛɛkɛ ji̱ a ji̱ i̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kä the consequences kɛ. La wee däni cap ci mɛ yɛ cap lɔɔkä yɛ kɛ dee. Ɛn tämɛ cap lɔɔkä. A wec lɔɔkä ɛn tämɛ. Min cɛ kulɛ da̱k. Ka ni ji̱ a ji̱ ti la cap a ji̱ ti kɔn ci duɔth. Yɛn Bul mi wiaa lɛ ni nhök rɔɔdun nɛmɛ. Wec lɔɔkä mɛ cɛ ku da̱k ɛ cap a ji̱ ka ni. Ka ni cap a ji̱. Ci yɛn ɛ mi wiaa lɛ ni nhök rɔɔdun yɛn Bul. Kɛ Jagɛy. Yɛn diaal yɛn ciɛ ma̱a̱ri mi wiaa nhök rɔɔdun nɛmɛ. Ɛ biarä da̱a̱k tɛkɛ ji̱ a ji̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kɛ ca bi buk dɔɔrun la ca bi a ji̱ bik ɣöö teni. Ɛŋu kenɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɔ? Ɛŋu kenɛ tuɔɔk kä Pangak ɔ? I̱ bɛ tekɛ cap a ji̱. Ɛŋu kenɛ tuɔɔk kä Nathɛr ɔ? I̱ bɛ tekɛ cap a ji̱. Kɛ ɣöö ko̱r bɛ ben kä yɛn tämɛ kä Bentiu. Wec gua̱a̱r. Ku la wee yɛn Nuääri diaal. Yɛn nɛy ti kɔn diaal kɔn te raar. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ tämɛ. Ɣän i̱ cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ Bul. Ko̱r cɛ wä kä Bentiu. Ɛ jɛn thok duëël Buli min bɛ kɔn jɛy. Nuäärä kɛl.